Vänta. Vänta. Men de är inte så stora den här. Men jag tror den här är lite speciell. Den, Vänta. Vad sa du? Okej. Hi guys, welcome back to the city, and we are here do our vlog. Nice weather. We're looking for a tourist something, and we are here vlogging. People are everywhere. We're in the city. We're in the city of Gothenburg. Jag ska ladda bara några bilder. Tinnelin? Ja. Ska blogga den. Jaha, okej. Okay. Klart. Oh, so good. Huh?